Tēnā tātou e te whānau. He karakia tēnei ki te Atua, the Lord's Prayer. I tō mātou Matua i te rangi, kia whakatapua tō ingoa, kia tae mai tō rangatiratanga, kia whakaritea tō hiahia ki ranga i te whenua ki pera anō ki tō te rangi. Hōmai ki a mātou āianei, he tāro mō mātou mō tēnei rā. Murua ō mātou hara, me mātou e muru i ngā hara o te hanga e hara ana ki a mātou. Kāua mātou e tuku kia whakawaero. Engari whakaorangia mātou e te kino. Nō hoki te rangatiratanga, te kaha me te kōroria, mō rāke, mō rāke. Āmene. Kia ora e te whānau.